Hubo un momento en la historia en el que la humanidad jugó con el mismísimo destino del planeta. Un experimento tan arriesgado que algunos científicos pensaban que podría prender fuego a la atmósfera y acabar con toda la vida en la Tierra en cuestión de segundos. Y lo más perturbador, aún sabiendo esto, decidieron seguir adelante. Hoy vas a conocer la historia del experimento más peligroso que se haya hecho jamás. En plena Segunda Guerra Mundial, en 1942, los aliados iniciaron el secreto Proyecto Manhattan, una carrera contra el tiempo para construir la primera bomba atómica antes que la Alemania nazi. Detrás estaban algunas de las mentes más brillantes del siglo: Robert Oppenheimer, Enrico Fermi, Niels Bohr y Richard Feynman. Pero había un problema que los perseguía como una sombra. Nadie podía asegurar qué pasaría al detonar una bomba nuclear por primera vez. Algunos cálculos sugerían un escenario apocalíptico, que la explosión liberara tanta energía que encendiera el nitrógeno y el oxígeno del aire, provocando una reacción en cadena capaz de incinerar la atmósfera entera. En otras palabras, un destello, y el planeta entero convertido en cenizas. Lo increíble es que la duda era real. Edward Teller, uno de los físicos involucrados, planteó directamente la pregunta: ¿existe el riesgo de destruir el mundo? Y aunque los cálculos de Hans Bethe redujeron esa probabilidad casi a cero, la palabra casi seguía ahí. Imagina estar en su lugar, presionados por la guerra, conscientes de que tal vez al presionar un botón acabarían con toda la humanidad, y aún así decidir continuar. Llegó el día, 16 de julio de 1945. Lugar: el desierto de Alamogordo, Nuevo México. Nombre clave: Prueba Trinity. Los científicos y militares se escondieron en búnkers improvisados, observando a kilómetros de distancia, con la respiración contenida. Cuenta la historia que algunos incluso apostaron entre ellos: ¿sería solo un fracaso o el fin del mundo? De pronto, el cielo se iluminó con un destello más brillante que 1000 soles. Una bola de fuego ascendió devorando las nubes. La onda expansiva hizo temblar la tierra y reventó ventanas a kilómetros de distancia. Por un instante, muchos creyeron que la reacción en cadena había comenzado. Pero el planeta siguió girando. La atmósfera no se encendió. El mundo sobrevivió, aunque nunca volvió a ser el mismo. El experimento más arriesgado de la historia no destruyó la Tierra, pero sí abrió la caja de Pandora. Desde ese día, la humanidad entró en la era nuclear, una época donde la aniquilación total dejó de ser un mito y se convirtió en una posibilidad real, al alcance de un botón. Lo inquietante es que seguimos creando tecnologías que apenas entendemos: inteligencia artificial, biotecnología, armas cada vez más destructivas. ¿Y si un error nos lleva al próximo Trinity? ¿Crees que la ciencia algún día será la causa de nuestra propia destrucción?